Kamisaraki suma masinaka, jichhax arsuñanix saminaka. Ahora expresaremos los colores. Chupika, chupika, jan ukax wila, chupika, o si no, wila. Ch'uxña, ch'uxña. Q'illu, q'illu. Larama, azul, larama. Janq'u, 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 color blanco, janq'u. Anaranjado, churi, o si no también, wila churi o wila q'illu. Churi puede ser churi, wila churi o wila q'illu. Churi mayormente, ¿no? Uqi, uqi. La escritura hay que tener cuidado. Uqi, la escritura es con U, la K y I. U, I. Uqi es la pronunciación. Ch'umphi, café, ch'umphi. Rosado, anti, anti, anti. Morado, k'ulli, k'ulli. Violeta, laram chupika, laram chupika. Dorado, quri, quri. Ya. Chupika o wila, ch'uxña, q'illu, larama, janq'u, churi, uqi, ch'umphi, anti, k'ulli, laram chupika, quri.